Halo, selamat sore pemirsa. Selain dua topik utama tadi, tim redaksi kami telah menyiapkan sejumlah informasi penting dan menarik lainnya. Bersama saya Monica Viola, inilah ABTV News Sore selengkapnya. Nasib naas menimpa seorang anak berusia 9 tahun asal Kecamatan Kandat, Kabupaten Kediri karena menjadi korban ledakan petasan berukuran diameter 5 cm. Akibat peristiwa itu, tangan kanan sang bocah mengalami luka serius sehingga harus dilarikan ke rumah sakit. Sementara kasus itu saat ini sedang ditangani oleh Polres Kediri. Dalam video yang viral di media sosial dan tersebar melalui aplikasi pesan singkat yang terjadi di wilayah Kecamatan Ngadiluih, Kabupaten Kediri, Jawa Timur ini memperlihatkan seorang bocah yang mengalami luka berat di tangan kanannya. Sang bocah masih terlihat tegar dengan berusaha pergi dengan sepedanya saat orang di sekitarnya terlihat heboh. Peristiwa itu bermula saat sejumlah pemuda yang menyalakan petasan dan terdapat sebuah petasan yang tidak meledak. Selanjutnya oleh korban, petasan itu ditendang karena dirasa tidak bisa meledak, selanjutnya dipegang. Di saat itulah petasan dengan diameter 5 cm itu meledak sehingga melukai korban. Kapolsek Ngadiluih AKP Iwan Setiobudi membenarkan peristiwa itu. Kejadiannya berada di Jalan Kromosari, Dusun Banjarrejo, Desa Banjarrejo, Kecamatan Ngadiluih. Korban DAM, seorang pelajar berusia 9 tahun warga Desa Blabak, Kecamatan Kandat, Kabupaten Kediri. Bahwa yang bersangkutan kurang lebih jam 05.00 meninggalkan rumah bersama teman-temannya naik sepeda dengan masuk ke berjalan-jalan arahnya ke barat. Ya, sesampai di lokasi atau di Desa Banjarrejo tersebut ada beberapa warga orang yang pada saat itu menyalakan petasan, kemudian yang bersangkutan berhenti dan melihat ada satu petasan yang sudah dinyalakan tapi tidak meledak, sehingga yang bersangkutan pertama menendang daripada petasan tersebut, kemudian memegang. Pada saat memegang itulah petasan tersebut meledak sehingga mengakibatkan luka yang serius di tangan kanan korban. Atas menjadi berapa orang yang diperiksa? Tadi sudah kita bekerjasama dengan Satreskrim Polres Kediri. Tadi sudah kita amankan 6 orang yang diduga sebagai anak-anak yang menyalakan petasan tersebut di lokasi. Kapolsek Ngadiluih menambahkan saat ini sejumlah saksi diperiksa. Sementara korban tengah menjalani perawatan di RSUD Simpang 5 Gumul, Kabupaten Kediri. Dari Kediri, Masyari Almir melaporkan.